Ita sakama iya tu, maka dia tu saf pertama makanja. De' napada-pada tu. Iya tu kui monrinna imangnge makanja ladde tu, pitu tau. Tujuh orang itu, tiga ke kiri, tiga ke kanan, satu di tengah. Yang bisa menggantikan imam itu makanya pas berdiri di tengah itu, itu dipatuju imamnya. Tapi aja tu maciga ulah tetongo koro koro bacata. Salah kami imam itu dimakadani, ahem, aga ahem. Apa tuju ko? Ini kan kadang-kala. Kemudian ashabul yamin yang sebelah kanan. Iya. Kemudian ashabus shimal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ketemu kembali di dalam channel Lahajji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama dan semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang insya Allah mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah. Masih seperti biasa dalam mencari keberkahan dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia wal akhirat, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Insya Allah penuh hikmah, tapi sebelumnya, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kita kepada Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, rezeki yang lapang, dan umur yang panjang. Dan semoga kita yang menyaksikan video dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf bisa mendapat keberkahan dari apa yang kita amalkan. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Saya harap teman-teman semua menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala sayyidina wa maulana Muhammadin Rasulillah. Syukuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engkaki pada napasita rupa ri lalenna iya onrong masigi'e dalam rangka pengajian rutin ya. Forum komunikasi masyarakat Sidrap. Mudah-mudahan ini menjadi ajang silaturahmi. Sebab kunci yang paling utama dari silaturahmi adalah umur itu dipanjangkan. Jadi, ko meloki palamperi umurta, bangun silaturahmi. Walaupun iyaro to panrita dua rupa batena maknai. Engka makkeda ipalamperi umuru'na nasaba rampe-rampe madecenna tauwe malampe. Engka to makkeda memang umurnya ditambah. Jadi engka tu makkeda tania umuru e tambai, tapi rampe-rampe madecenna tauwe. Namo mateki de to napaja narampeki, iyanaro maknana ipalamperi umuru'na. Sebab mega tau rampe karena kuat bersilaturahmi. Engka to pahamiwi makkeda itambai mematti umuru'na. Kuantitasnya ditambah. Jadi ada dua, kualitas hidup dan ada juga kuantitas hidup. Ya, jadi mudah-mudahan dua-duanya ilolongeng. Itambai tokki umurutta, kemudian yang kedua, de to napaja narampe madeceng ni padatta rupa tau. Itu yang dua-duanya sitongenna melo ilolongeng. Kemudian, storing. Satu. Tapamaju cedde. Kalau bisa maju. Iya, situ mi. Oke. Jadi, jolo, taleng maladde ka sedding. De wisseng manyawa. Jadi, onna kita berzikir. Sitongenna memang, okko tu agamata dua. Jadi, iyako amalia seperti tadi ini zikir dijadikan wirid, iyanaro yaseng barakka. Jadi, iyako engka tau millau barakka tu sitongenna, tania, istilahnya tania ceramah. Bukan ilmu yang diminta, tapi amalia. Iya, nasaba iyatu sikkiri e, iyatu papole barakka. Kemudian iyaro paddissengengnge sitongenna itu mengangkat derajat. Makanya, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Jadi, iyako barakka tillau amalan. Makanya ko loki siruntu tau panrita, engka tau panrita lo tewate siruntu, illauki amalan, illauki zikiri. Misalnya apa yang bisa saya amalkan, termasuk kan engka amalanna Imamul Ghazali. Ya, engka tu sikiri nalena pangulutta Imamul Ghazali. 1000 siesso. Tapi beda-beda setiap hari. Itu yang mendatangkan berkah. Cuma iya makkokko ko millai te barakka memang poto. Jadi masalah. Barakka nasa tas barakka, barakka. Ini pe mappoto. Ini yang jadi masalah. Jadi, iya tu ku ilalenna agama dua memang to tu. Penting memang diisi akliyah. Jadi, iyako engka majelis na maccarama mi bawa degaga sikkiri'na, bubar tu matu itu. Tidak bertahan lama. Nasaba iyaro caramae hanya mengisi akal. Tapi iyaro sikkiri'e mengisi kalbu. Jadi kadang iyaro kalbue membutuhkan juga makanan. Membutuhkan tu otak e. Jadi makanya ceramah itu untuk otak, sedangkan zikir untuk kalbu. Nah, iyanatu namega tau, sitongenna kan iyaro kalbue untuk mendatangkan ketenangan. Jadi, iyako waramparang kesenangan. Sisala ya. Jadi, iyatu ampai ko ku ilalenna kehidupangnge, tidak pernah harta itu mendatangkan ketenangan, tapi dia mendatangkan kesenangan. Iya. Iyanatu ampai waramparangnge pede mega gagana, te pede mega sussana. Mamma ni tinrona itu te degae otona, iyatu limae otona jokka de memang tinro matanna. SMS pole mi Telkomsel tama naliwa selenna nasa de to natabali na oto. De memang matinrona. Iya, karena memang tidak memberikan ketenangan. Nasaba asenna-sennangeng mi. Tapi kalau ilmu, zikir itu memberikan ketenangan. Itulah sakinah. Na iyaro yasengnge atennangeng de nirulle melli. Iyako kesenangan wedding yelli. Meki lo Malaysia, loki makkapala, wedding yelli tike. Kan makkiro meki lo mappesawa, wedding melli tike, meki lo jokko-jokko Singapura, wedding bisa membeli. Tapi kalau ketenangan tidak bisa dibeli. Iya. Iya na mega tau makkokko apa masussa, irite makanja kehidupanna. Iyanatu namake ga mapposting maga melo yangga maga padahal sitongenna de natenna pappeneddinna. Iya. Ini yang banyak menipu dirinya sendiri. Iya. De to gaga kodi. Iya. Napasang maneng ulawenna. Padahal tania asli. Supaya melo yangga makkeda mega, mega gaganna. Ini kan jadi masalah penyakit. Iya. Itu tidak mendatangkan ketenangan. Iya. Wedding satennangi tasangaleta cinampa. Iya. Engka lalo lo minreng ulaweng napake, lo bottingnge supaya ni tete makkeda engka ulaweng narewe batu nappa naparewa kasipunnana. Tau malasa ni itu. Iya. Tapi de to gaga ko dikasih, de gaga. Itu. Ini penting saya sampaikan supaya kita tidak larut di situ. Sebenarnya kan huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin. Kan di situ. Jadi sebenarnya kita ini mau mendatangkan dalam kalbu itu ketenangan. Jadi makanya asikiriki. Karena sebab magi ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Iyatu sikiri lao ri Puang Allah Ta'ala napatennang atie. Iya. Tapi iyaro sikiri, Bu, de to nasembarang. De nasembarang. Apa namotu aya akorangnge yaseng to sikiri. Inna a'taina yaseng sikiri ku ibacai. Kemudian suratul Fatihah jadi zikir. Itu jadi zikir. Jadi aja takkeda rasangnge sikiri apa subhanallah walhamdulillah, tidak. Namun surah-surah pendek itu bisa jadi zikir. Nasaba yasengnge zikir kalimat yang mengantarkan untuk mengingat kepada Allah. Agi-agi mani. Iya miko degaga lafaz, degaga ipau, tapi peneddingnge mi bawang merasakan kehadiran Allah, kemudian kita merasa tunduk, maka itu disebut tafakkur. Tania sikiri. Bahaya to tau makketu. Apa sijammi tau iyatu mannawa-nawa nassabari namacawe liu pole ri Puang Allah Ta'ala pappeneddinna, masero lebbi nasa Nabitta iya manna iya massempajang sunna sisebbu rakanna. Itu tingginya nilainya orang yang tafakkur. Iya. Jadi, yase itu iyatu tau ma de gaga bacana, tapi merasakan kehadiran Allah daripada itu mabbaca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu kan subhanallah, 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 lalu supaya pikir karena nasi sabu. Itu kan jadi masalah. Iya, walaupun itu tetap ada pahalanya. Mestinya zikir itu kan dinikmati. Namoje tu tau manre narekko ibala ide to namalunra. Coba ni gere. Itu kenapa? Dan zikir juga begitu, salat juga begitu. Tapi memang tantangannya kan besar. Nasaba magai, iya nengka aga-aga ijama, naturung malaeka'e, de tulle jamai metta ko de namakanja teppe'e. Iyatu ampai ko to massikkiri, maderri de pa naccenne akkacica bilang-pilangnge taddenna ni. De na cakkaruddu, matinroi. Pa itu ko cakkaruddu nasedding mompa. Iya na taddenna tau matinro na itu de na tau cakkaruddu. Iya. Kenapa dia jatuh? Kenapa kita tidak merasakan? Karena zikir itu mendatangkan malaikat. Dan malaikat itu membuat resonansi kalbu kita itu lembut. Dan itulah sehingga kita mudah tidur. Makanya kega wettu namagampang te matinro, narekko di malaikat itu hadir di sekitarnya. Mangaji tauwe. Pasti itu. Yang kedua, massikkiri. Yang ketiga, ko subuh. Karena di situ malaikat penjaga malam dan penjaga siang ketemu. Yang keempat, ko Jumai. Iya nenre pakkatoba ku mimbar de nagalullu je matanna makkapejjemmui. Kenapa? Karena seluruh malaikat rahmat itu bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itulah sehingga kita tidak bisa tahan ngantuk. Karena resonansi malaikat. Kapan lagi? Di bulan Ramadan. Oi, gampang pate matinro. Karena di situ resonansi malaikat. Nah, begitu. Magi pakkandang yang de cakkaruddu lettu subuh. Idi mitu makkeda tania. Itu, iya. Kan begitu, Pak Bu. Kenapa di majelis zikir itu kita mudah ngantuk? Kenapa di majelis ilmu itu kita mudah ngantuk? Karena malaikat datang. Iya tona tu passabareng, iya kongka bola de nurulle monroi matinro, berarti rumah itu jauh dari malaikat. Atau ibalik, malaikat jauh dari rumah itu. Makanya passurona Nabitta dua, "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah, la taj'al buyutakum maqabir." Kanyu pasengngi, Bu, aja na tokko masigi e mangaji. Tabawai lo bolata baca Quran. Apa itu ko masigi mabbarakka ni onrona, bolata mitu melo barakkaki. Sempajang sunnae, tabawai lo bolata. Aja na nokko masigi e tajama. Magai, masjid itu sudah berkah. Makanya Nabi itu tegur sahabat bukan karena tidak sholat sunat, tapi nasaba okkui masigi massempajang sunat. Aga naseng Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancajiki buru longi bolamu, monroi ba matinro siba monroi ko tu monro ba parewai sempajangnge. Terangilah rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Nasaba magai, penting rumah itu datang malaikat rahmat di tempat itu. Pak, iyako masigi e kan onroi ni malaikat. Iyami bolata, Pak, de tonroi massempajang. Itu kan jadi masalah. Apalagi ka makkokkoe mega bola masalah. Nasaba napasibolai kamara mandi siba WC siba kamarana kan. Iya kan? Iya. Naonrona setangnge kan WC kan? Jelas. Kapan dibuka pintu WC, jinnya akan keluar ke kamar. Tamaki WC ko masuk jing lalu ke kamar. Kan begitu. Gitu kan. Makanya mega tau nakenna lasa makaleleang. Diruqyah berulang-ulang pajamona sama nyawa moje ko siwenni tapi ko duampenni malasa sika. Namo sionroang memang ko setang. Kan gitu. Dan itu tidak disadari. Tapi kadang saya ndak salahkan, Bu, bikin WC di dalam kamar kan ndak masalah. Cuma kami tau panrita makkeda perlu hati-hati. Nasaba iya ko tabbuka i matteru, bisa kamar itu dihukumi semua WC. Jadi ko massempajang ni ko kamarata, pekoni. Tapi saya tidak mengatakan WC itu dihukumi semua, kan ada ulama yang sampai ke situ. Walaupun dia mengatakan tidak, batasan WC itu yang cukup. Tapi kalau tidak ada pintu kan jadi masalah. Nah, de napada tomatoatta riolo ka WC na bu kemunri na bolana makkabela. Nah, ka bolaju mi bolana. Iya, pemako ka ko nilala kamara e monro. Itu bolak-balik kita, apalagi kalau masuk kan di situ. Itu penting saya sampaikan. Jadi ndak usah aja natasappa iko mega lasa makaleleang. Pak, mega tau, Pak, alena sibola setangnge malasa, bali bolana nataro-taroi, nasai pura memang sia lalo ki bolaku. Nah, ale lasanna. Ini kan begini sekarang ini. Kemudian, jadi iyaro sampaikangi, usahakan perbanyak zikir. Magi iyaro subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34 setiap selesai sholat. Itu zikir sitongenna. Zikir itu. Kita baca iyaro, meki matinro iya toro ibaca. Na de tu gaga ko idi sellengnge. Apapun gerakan pasti dimulai dengan zikir dan diakhiri dengan zikir. To me manre ma bismillah, to melo kan alhamdulillah. Kan semua, itu zikir semua. Apa de tu gaga-gaga ijama de nakkeappalang. Ko istilahnya ko melo moki maccuri tongengi sunnahna Nabitta. Termasuk mendahulukan kaki kanan. Kan jadi itu penting. Ini dulu penting saya anukan. Itu kehidupan sehari-hari istilahnya. Kemudian yang ketiga, yang kedua, engka to penting usampaikan. Makkeda, iya tu ko agamae, Pak, Bu, sitongenna. Dua mi je tu maladde isappa. Ko to me salama, dua mi. Jadi, de to mabbicara pahala, de to mabbicara keistimewaan, de to mabbicara keutamaan. Dua saja. Yang pertama syafaat. Yasengnge syafaat pattulunna Nabitta. Walaupun iya matu syafaat e tabbagi-bagi, engka makkeda syafaat anak perempuan, nasaba engka metto haddese'na Nabitta makkeda siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Kami metto. Ko makkeda Nabitta nigi-nigi tau mappunnai dua atau tellu anak makkunrai passempajang ahli ibadah. De nagessai api neraka indo ambo'na tu. Itu salah satu keistimewaan anak perempuan. Ya mi ko oroane tappunnai sabbarani. Iya. Kemudian yang kedua, siapa yang meninggal anaknya yang belum balig dua atau tiga orang, maka anak itu tidak akan masuk ke dalam surga kecuali dia bersama dengan ibunya. Makanya dia selalu menunggu di pintu surga itu. Jadi itu ampai ko engka anakta depa naballega na mati, itu anak wali istilahta idi. Mega tau to, tapi mega tau salah paham ko anak wali itu. Nakibuarangi raja-raja, nappa tau-tau nalia waju-waju, nappa iyaro anakna tuwe de napabbaju-wajui. Iya. Mega. Iyaro matewe nalia waju-waju tau-tau, tapi iya tuwe de naliangi waju-waju. Kan begitu. Makanya kenapa banyak orang musyrik ketika ada anak kecil yang meninggal, nasaba de metto napaja setangnge makkeda pekku carana nawedding tama ranaka. Nasaba engka jaminan natama suruga ketika dia punya anak yang belum balig meninggal. Engka jaminan natama, makanya napancaji musyrik supaya de' natama suruga. Kan itu pakkuragana, makanya hati-hati ki, Bu. Iya, kuncinya magampang ladde. Iya, ko engka anakta mate, de'pa naballega namate, kasih nama, kalau bisa diakikah, akikah supaya tappunnaiwi. Selama dia pernah hidup. Iya, namo narekko de' nengka natuo najaji, ndak masalah. Ndak usah dikasih nama, tidak usah, cukup dimakamkan saja. Tapi ketika dia pernah hidup, kemudian takasih nama, talengi aseng. Kemudian taakikaiwi. Supaya nanti itu kita miliki di hari kemudian. Selama mampu. Ya, miko de' tamampu tidak masalah. Karena akikah itu kan untuk melepaskan gadaian. Apa iya tu sininna tau jaji itu makkatenni maneng naseng Nabitta. Maka untuk melepaskan itu dengan akikah. Mega tu tomatoa, Pak, Bu, de' nahakikai anakna. Banyak. Biasa to nenena mi mahakikai appona. Sitongenna tu hakikai tania nenena, appona. Nene hakikai appona. Mestinya orang tuanya. Nasaba alena melo lolongengi syafaat pahalana. Jadi, apa engka tu ko yaseng agama syafaat pahala, Pak, Bu. Iya ko makkibua ideceng wija-wija engka ilolongeng bonus. Jaji namo de' nakiringengi pahala, narekko makkibuami deceng engka ilolongeng. Massempajangi anakta, massidekkai anakta, massikiri anakta, mangaji anakta, engka maneng tu appalangi lolongeng. Ide tania untuk idi, na amalkan untuk alenami, tapi malolongengi. Iyana riaseng syafaat pahala. Bonus yang didapatkan orang tua dari kebaikan anaknya. Nah, iyana tu ampai pede mega wija-wija, pede makanja. Bukan mai ko 20 anak-anak nassempajang loro maneng, weh, na 20 tu apala sempajang loro rilolongeng sessa. Yo, poko ciddi mi, dua mi, ciddi kiru, ciddi gimpe de' gaga. Nah, makanya di situ. Tapi ya kui di de' gaga bija-bijatta, berharap kenroni mengambil anak angkat. Aja mo tabawa lo bolata. Iya tiaseng je anak angkat de' namutlak makkeda bapa lo bola, tidak. Namo iya lemmi bantuan. Makkeda iyaro anakna yanu, iya pamelo, iya melo bantui sikolana, iya melo bantui makanannya, begitu. Namo de' tawawe lo bolata. Tabantui. Apalagi ko tau manang. Oi. Idi tau manang aja lalo tamasekke. De' sisa ga buat-buatna tu ko tau manang namasekke. Iya. Apa nega memelo dongengi. Anak e lagi rennungeng makkeda to panrita, iya ko wija-wija murennungeng millau doangeng ko buta ciwali ko. Iya ko tau lengngi murennungeng buta rapa ko. Itu istilah. Bettuanganna iya ko anakmu murennungeng balu tentu to. Apalagi ko tau lengngi na de' na gaga lalenna. Kan begitu. Bikin tissengi maga sijakna te nallupaiki ko to mate, Pak, Bu, na de' gaga tau tajampangi. De' ni engkalinga curitanna tu te kine tissengi kada maga sijakna yallupaiki ko to mate. Ya to mi tu ko tutu na make ga cincolanna tau, anu, Bu Aji, ya, Bu Aji, Bu Aji. Ya ko to mate de' na ga urusan. Iya. Iya. De' gaga tau mate, Pak, melo keluarga na taro ko bolana dua mpenni de' gaga melo. Lima tanre siwenni nasalemmai, nakabongiki ko monro. Iya. Makanya aja takkana poji ka lakkai ku iya napoji sani makkokkoe ko mate masa gede nak baine. Tuoki lagi maderri melo mabbaine apalagi ko to mate. Ya kan begitu. Iya. Makanya tapassadiangangi aleta. Apalagi umur-umur kita kan sudah mabbuatangngi layase kan. Iya. Opo idi malolo ka dua mo ko de to mate malolo to mate mato ya bangsa nate di de tamuki mate malolo. Kamatoani. Itu cidi menita tajam gitu. Itu kuncinya. Makanya saya mengatakan siapkan diri kita. Usahakan inang kabokotta. Iya. Apa iya ko degaga boko tu manrasaki. Makkedaka onna, idi ne kare male standar aleta, aja na to mabela makkutana, idi ne pahangi agama. Setiap bulan lo mappengajian. Akkasiaga tasiareki burukna to matoa lalenna sitaung. Biasa katellu ko pura mappabotting, apa melo masiara kuburu botting parui. Akkadua mi ko de, nasaba Idul Fitri siba Idul Adha. Idi lagi mappahangi agama, akkadua mi lao masiara kuburu sitaung, apalagi anakta de napahang. Maga kira-kira. Kada wija-wijatta meta rennuang, iyana roasa mena makkada ko wija-wija rennuang buta ciwaliki. Ikira lo jupanna masikola imi natalipo ko capu idina. Cappupi dina natelepon makkeda cappu kiring, cappuni diku maddega, meka melli anu, meka melli anu. Yako pura kiring di de natelepon kada lettuni, ma-SMS mi kada kadi kirimatta. De mewa nangka telepon makkeda maga tu, madisi-disi moki purani ga manre, de to ga tama, de nangka nakkutana, tuki ya, apalagi ko to mate. Kenapa namanya gare? Masa gitu batu, Pak Bu. Ya aja nene rulawang ipasilapo, ipasilapo gangka siku tuli apitaku tolo botting lo oge. Tunjuk kono. Tau malaseng itu. Iya. Iya. Masa ki ko mate ki, namo tapasilapo lo, tamase ko mate da bene munri be tu male. Na manessa. Iya. Pak mega je tau, Pak, makaleleang, meloi massempajang. Ya ko malleppai te melli sali sapa maka soli. Napake lo malleppa, pura malleppa te naleppi, de napake. Iya ko massempajang parellu la, iya sali sapa nakaddikangnge tuli napake. Padahal iya lo lepperengnge sempajang sunna. Nama-nama kere. Iya ko lai massempajang sunna, iya ro masoli de napake. Lai malleppa, wah. Tettereppa juta sali seppana nelli, ko topa Surabaya. Oh, ita po kemana renda-renda, naka dilutu-lutu, kemana pake. Yang jadi masalah. Pake lo masalah pajak sunna mi. Sisenna pura malleppa te naleppi, napabbere ko lamarinna. Le ko le masa pajak parellu la, ya moro kaddikang itu lina pake. Maka lebih ko je itu. Dengar. Kadangkala kan begitu, tapi de to gaga ko de gaga. Gaga to, Bu, to? Iya, mesti disadari itu. Pakaian-pakaian kita itu, Pak, bukan menjadi saksi mana matu. Usahakan aja nabebankan kita. Iya, aja nabebankan, bettuanna aja nancaji masalah pakeang ko suri monri. Iyanaro bawang makkeda, iyana bana walengngi dasar. Makkeda engka tau, Pak, Bu, di pala pakaroma nasilikeng isi, 500 itu tertunda tama suruga untuk mempertanggungjawabkan itu. Jadi purami manre daging unta, nangka daging unta tasili ko isinna, pa engka isinna maggoro. Rewa ilo bolana, dara'na teno lo mapasilesu. Namakaleleang nasedding iyaro, leppangi seppi di pala pakaromana te nasilikeng isi. 500 itu tertunda tama suruga gara-gara iyaro. Di pala pakaroma mi. Aga pa idi cappa lokana te la bawa. Daun loka iya la bawa. Engka termasuk mitte tello, mitte po pada-pada maneng. Iya. Lao pasae maccoba lasse, wuh, nacoba maneng lettu cappana. Kan begitu. Makanya itu ko to memang coba, Bu, de nawedding dialang alewe tu. Mestina tu ko makkeda wedding ga coba, makkeda wedding tapapalai limatta. Kada tabe talena ucobai. De nawedding idi malangi aleta. Itu ndak boleh. Kecuali iyaro agaga napassala memang iyaro wedding icoba. Napassala, de napasigaru sibaru nabalu e. Itu boleh kita ambil. Tapi kapang sigaru de nawedding dialang alewe. Ipappala mi lima makkeda talena be ucobai. Alena pajeppurengngi. Makkomoro bateta maccoba? De. Mega. Mega mapeddi ulu. Banyak, Pak, Bu, mega. Magi makkukkuana mega lasa makaleleang, kemudian banyak anak-anak kita nakal, padahal makkedaki tuli massempajang mo kaji, Ustaz. Nasaba termasuk iyaro anrewe de namakanja. Loki mappengajian. Yalai ta dua kotak. Biasa tong kato? Biasa. Lo mappengajian dua kotak nala ciddi, nasilakan ciddi, nasa meka parewa ciddi. Ciddi mi halala, tapi engka ciddi haram. Ya ko nanre bija-bija itu mancaji masalah matteru. Lan tuqbalu salata wa du'a arba'ina yauman mania. 40 essona, 40 wenninna itu itolak paddoangenna lolo sempajang. Engka to, de to nalai dua, ciddi mi nala, tapi napasikumpului. Nabukka iyaro nappa nalai sedda napalettei. Tapi de gaga ko, de gaga, de gaga. Itu jadi masalah, Bu. Aja takkeda lo mappengajian, namo lo bottingnge. Iya. Makkunrai. Aja lalo, aja lalo. Anu haram tu. Na iya ko 40 essona 40 wenninna de gaga. Iya, iya, upikkiriki ladde, Pak, Bu. Tania iyaro makkeda sempajatta, paddoangetta. Iya ko engka tau melo lo umrah. Kemudian dia makan makanan haram sebelum dia berangkat. 10 mi dua essona okko Makkah, siba Madinah, na 40 essona itolak paddoangenna silolo sempajang, maka kira-kira lettu rewe de nitarima. Itu paling hati-hatinya dalam sisi makanan. Iya. Pak, mega tau, Pak, de najampangi ero. Ini penting saya sampaikan. Jadi, petapati kayak makkeda magi ji anakku na betta maga, ka banyak jalurna gara-gara iyaro. Makanya, aja na je na anak idi na makokoe. Ando? Ade pi gaga itu pole yang manassai memang pole yang harang, kan jadi masalah. Iya, aja na bicara makkero. Anu manassai memang. Ando? Iya na subahat e be. Betul na anu maggare-gare be. Iya. Na make ke yasengnge anu harang, ka iyatu harangnge dua prosesnya, Bu. Engka harang nasaba bendana, engka to harang karena prosesna. Ya ko harang bendana seperti anjing, babi, bangkai, darah, itu haram bendanya. Bendana memang to haram, zatna memang to. Tapi engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana tapi prosesna. Manu halala tapi ko manuna bali bola. Ini masalah. Atau mabbaluki. Iyaro balu-balu takang idi punna. Tapi ibalui dalam kondisi berbohong. Belle patuo istilahnya. Makkeda, siaga lina nutta, makkeda, 500 sabbu meja tu balukangi. Makkeda, mako padatu na 50, kada, ih, de nadapi modalana, depa gau saro. Isa name made te nasa talani pale taroni. Padahal 50 ni sabbu nasaro. Maka keuntungan dari situ dihukumi haram. Tania karena bendana, tapi prosesnya menyebabkan itu haram. Maega? Iya, tapi de to gaga kodi. Iya. Makkeda maki mabbalu ka halala. Halala memang to mabbalu, tapi polenna mancaji haram. Nasaba dari kebohongan. Makanya ko meki mabbarakka balu-balu ta balu nabiki. Na iya nabitta de nengka narogi mabbalu. Ya ko engka paccarama makan mabbalu rogi nabitta, itu penceramah tidak baca sejarahnya Nabi menjual. Magi Nabitta na dipinang oleh Khadijah, karena Nabi menjual barang-barangnya Khadijah itu selalu keuntungannya besar. Tidak pernah rugi. Pekko batena Nabitta mabbalu, iya Nabitta mabbalu, napau modalana, nappa nasuro te pasaroi. Pada di barakna makkeda, iya lo otti, lo tekae, siaga modalana. Makkeda, 10 sabbu tu welliangngi sisai, siaga meta langi, siaga meta pasaronga. Ko makkeda 12 sabbu, kada iya talani. Jadi mabbarakka, nasaba tauwe pasaroi, tania alena saro. Jaji modalana ipau, melliki waju-waju ko Juppandang, 500 sabbu talliangngi. Ongkosona lokko mai misalna 100 sabbu, berarti modalana 600 na sabbu. Iya nengka tau makkutanang, siaga wajutta kada iye, 600 na sabbu tu modalana, ko meki male siaga meta pasaronga. Makkuamiro. Oh iya, nantu ampai de nabbarakka. Iya, engka pabbalu makkoro, nabitta makkoro mabbalu. Iya. Seandainya kita mampu lakukan itu, halala na mabbarakka, nasaba magai, mario nyawana tauwe malengngi. Yo pui di kato lia miru taja, be, wedding kamai kalasiang, wedding kamai anu, wedding kamai sekoe. Kan begitu. Makanya napau maka ega. Napa ko pura nasalla, pakala sika, tau kalasi na iya tu. Iya nakkada pakala ka tau kalasi na iya tu. Itu kan begitu. Ini penting saya sampaikan. Seandainya orang menjual begitu dia mau pakai, de gaga, Pak. Mabbarakka poleanna. Iya. Pa itu yasengnge anu mabbarakka de to na tania to eganna. Tetap monro. Iya. Jadi iya ko meki mite yasengnge gaga mabbarakka, engka naita mata. Do? Engka naita mata. Nasaba engka memang to tu kaidah, ada yang mengatakan ini hadis, engka to makkeda ini perkataan ulama sufi. Makkeda iya ko engka tau majjama, na iyaro jama-jamanna mestinya dibayar, kalau nilai pekerjaannya dibayar 1 juta, tapi dia mendapatkan dari pekerjaannya itu 5 juta, maka Allah akan bukakan jalur sehingga uangnya itu akan keluar. Tapi iya ko engka tau majjama, 300 mi kasi sabbu nalolongeng, padahal mestina ko ipagaji ero te misalnya 1 juta, maka Allah akan tutup jalur rezekinya sehingga rezeki itu tinggal. Kolengi contoh supaya masih kita paham. Engka tau, Pak, 10 juta gajinna siuleng. Tapi anakna malasa, karena peddi ulu. Iya natannia pabbura 1 juta nanre de namainga. Tapi engka to anak-anak, ciddi tau, mahonoro mi tomatoanna. 300 mi sebbu gajinna siuleng. Nakennai peddi ulu anakna, Bodrex mi lo nalliangi napaja malasa. Yang baru bergabung di channel Al Haji Bugis, selamat bergabung dan selamat menyaksikan. Yang belum subscribe, silahkan di-subscribe. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Bila video ini serasa bermanfaat untuk kita semua, silahkan bagikan kepada orang-orang di sekitar kita agar mereka juga tahu dengan ilmu yang ada di dalam video ini. Insya Allah, semoga kita bisa mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikannya. Iya. Engka tau sogi, Pak, mapeddi ulu. Dia ko Panadol mi panre, namo nanre lima papat de to napaja. Iya natannia obat Singapura nanre, de napaja. Magai, Allah membukakan pintu supaya rezekinya itu keluar. Iya. Naisapparang laleng naibukka na de namegenna. Tapi engka tau, Pak, irita la makkeda mahonor-honor mi je iya tauwe. Na 300 mi je ro sebbu gajinna siuleng. Na megangi ro pangelli sabunna, na iya gajinna. Tapi dia bisa beli kendaraan, dia bisa beli ini, magai. Nasaba natutui Puang Allah Ta'ala dalle'na supaya ro jalur dalle'e supaya de nassu, tetap tinggal. Iyanaro yaseng anu mabbarakka. Itu maknanya. Biasa tu, Pak, Bu, biasa tarasaka makkeda, engka tu tau makkeda, "Dessa je magampang pole die, magampang to cappu, dessa kadaga wellina cappu." Kan biasa makkoro, anu de nabarakka iya tu. Tapi de to gaga ko de gaga. Pasti terasakan aja nana ya tatanai idi na ranna-ranna i perjalananta na macoani tu. Na mappammulai puraki botting lettu makkeda, nairisseng tu makkeda, aja na ustaz sialo ku makkeda maga-maga makkutana-makkutana nairisseng mua tu paham. Kan begitu. Na macoaki na iya. Begitu. Makanya dia anukan saja. Dan itu bisa. Makanya tu mega tau nasala wettunna bapakna kasi mappagguru-guru mopa koni, mega-mega gaga welli, melli ka bakoro, melli ka anu, melli ka penne, melli ka iye, magi nancaji camat, mancaji kepala dinas, de sakadaga welli na cappu. Anu de na barakka iya tu. Lai bukkareng metto pekko carana na de nonro. Iya. Jadi magampang Puang Allah Ta'ala, Pak, ko melo taroi dalle'ta na magampang. Natutu bawang pengeluarangnge weddingnge nonroi massu. De loki pasae de to mabbalanca, Pak, me napaki manu nangka saba to, we, engka ti anu, engka anu talahe, de na to mangelli. Iya. Iyo poko anu de na barakka, nappai mamotoro lai cope memenni. Lettu, maka makoro. Iya. Kosle'ni lampue, mabbettuni tarapoe, maga mani teddeni motoro'na, mallagani anakna, malleppuni anakna, semua diongkosi, magai ipassu maneng iyaro, sehingga tidak ada yang tinggal. Iya. Makanya sitongenna tu ko meki salama, tapakanjaki bawanni iyaro anu tama ko idi, insya Allah salamaki. Iyanatu ampai engka yaseng sekke, engka yaseng passidekka, pattola abala. Iya. Na lima mi kunci kehidupan, sempajang aja tasalaiwi. Namo maga reppata sempajangi. Pak mega tu nasai de tu sempajang, massempajang patolo galungnge mareppa. Manu, maji nangka aga ji musappa ko loko galungnge makkeda massappa dalle. Pekko ji yaseng sagilingang itu kapang. Manengka dalle musappa nappa mallupai malekkoi dalle. Mestina muallupai massappa dalle gara-gara engkau dekat kepada yang membagikan rezeki. Iya. Kata balik tu. Mangi de massempajang, mareppa mabbalu. Naga musappa ko mabbalu ko dalle. Masa musalai pabbere dalle gara-gara lo sappa dalle? Kan begitu. Allah kan yang mengatur rezeki, alena malekko dalle, alena to matorokakko. Muasa musalai wiro nappa gara-gara dalle musappa. Makkeda ko ke Puang Allah Ta'ala mabbicara, makkeda tau pasigilinganna otakna iya. Naiya matorokangngi dalle na nappa de nalokko iya, nappa iyaro lo nurusu dalle. Kan begitu. Jadi tidak ada alasan itu makkeda dalle nasappa na de nassempajang. Kan begitu. Jadi aja. Mestinya makkedaki, gara-gara sibukku makkasiwiang sehingga saya lupa mencari rezeki. Iya. Iko nadapi wettunna sempajang. Iko depe tu lelo masigi e jolo, ko mo bola ate, yang penting tajamai. Iya. Assamo tu sempajang ko ki boleh jama. Iya. Iya mi ko tau macawe pole ko masigi, lebih sikanja-kanja no ko masigi e sempajang. Iya, pakenya makkeda engka tau de nalo masigi mabbere jama, makkeda Nabitta, de namo suro itu makkeda lo bawangi api bolana mutunu. Karena itu sebenarnya keadaan api neraka. Iya. Apa aga mangka to makna iyaro makkeda itunu bolana, makkeda pa iya tu te ku itunu bolana lari no. Ko nanre api bolana, dia tu kan memonro lupa no. Itu artinya dalam ibadah itu mestinya engka. Nappa dikanja'na tu ko tolo mabbere jama, Pak Bu. Nappa ki malala lo masigi makkepella memeng. Makke Nabitta nigi-nigi tau majjenne okko bolana nappa lo masigi massempajang parellu, itu sama dengan pahala haji dan umrah satu kali dan disiapkan istana di dalam surga. Itu ampai suroki majjenne nappa lo masigi. Aja to ko masigi majjenne. Okkoki bolata. Makanya Imam Malik itu namo rusak, ko rusak jenne namo macawe masigi lari to rewa pe malo bolana. Majjenne nappa rewa pe. Nasaba magai bu, nappa la haji dan umrah jero. Katopa bola ko suruga. Maga tassaddi ko engka tau poda makkeda ko majjenne ko bolamu, walekko di 130 juta. Wale topo bola ciddi. Ai, namo tama je na siwale ko pintu na masigi na rusak jenne na lari to rewa. Iya kan? Makkiro nasaba pahala kan? Makanya tausahakan ya jenne ki okko bolata. Iya tu masigi e, jenne kan na masigi e hanya darurat. Iya mi ko tokko masigi e na batal jenne, nappa ki massu majjenne atau memperbaharui wudu. Engka mupa jenne tapi meloki majjenne pemeng. Nasaba matanre to appalanna iya tu. Jaddidul wudu. Iya. Jadi engka mupa jenne tapi to majjenne. Istilahna gurutta malusani jenne. Purani pake mabbelle ai, ya jenne ni pemeng. Apalagi ko purani manonton TikTok iya tu tuli goyang-goyang ni makko ai de ga gitu. Iya, gitu. Jadi itu penting untuk ibadah. Apalagi ko depi ga bere jamaah kan. Depi gaga ro posisi okko ilaleng masigi e. Saf pertama. Sibawa ennengnge tau okko monrinna imangnge. Kan itu. Yang paling utama kan imam. Imonrinna imangnge enneng tau. Kemudian yang kedua sebelah kanan ashabul yamin. Kemudian ashabus shimal. Ita sakammi iya tu maka dia tu saf pertama yang makanja. Dia na pada-pada tu. Iya tu kui monrinna imangnge makanja ladda tu pitu e tau. Tujuh orang itu, tiga ke kiri, tiga ke kanan, satu di tengah. Yang bisa menggantikan imam itu makanya pas berdiri di tengah itu, itu dipatuju imamnya. Tapi aja tu maciga ulah tetongo koro-koro kebacata. Salah kami imam itu dimakadami ahem. Agak ahem. Apa tuju ko? Ini kan kadang-kala. Kemudian ashabul yamin yang sebelah kanan. Iya. Kemudian ashabus shimal. Iya. Tapi de nawa diala hukum iyaro, ialami padilah. De nawa dimancaji hukum. Apa iya ko meki pancaji hukum, i manrasaki. Makkeda saf pertama paling makanja, Muhammad, to bangun nape masigi 100 meter he lao banre. Dua na saf lao monri. Atau makkedaki yang sebelah kanan makanja, ibawa imangnge loko sunnah. Apa tu melonro monri tau maneng, kan ndak bisa. Makanya ndak bisa jadi hukum, hanya menjadi fadilah namanya. Keistimewaan. Jadi fadilah itu tidak bisa merubah hukum. De nawa dirubah. Iya ko monro ni okko toko na tu. Iya. Engka to tu pahami. Ada juga yang memahami itu saf pertama bukan orang yang di situ, tapi orang yang pertama datang ke masjid. Jadi tania tau tattongo ko tu yolo barisi pamulangi, tapi tau masijai engka. Apa makkeda, makana tu cigau ko, makkeda saf pertama itu tau pamulangi ko terkama pite na lupa tamu matteru-teru la yolo ko tatto, wah, maka tu loppo teppa nalolongan de cau monri engka. Magani. Jadi engka makkeda yasengnge saf pertama adalah orang yang pertama datang walaupun dia di belakang tinggal. Golongan yang pertama datang. Tette aseramu pinang kana melo massempajang loro. Wah, iya tiasa to malila ladda itu. Iya. Iya. Pak, tapi rata-rata tuh itu teka mega de nulle monro ko masigi metta. Nasaba ero na magampang matinro tau. Nasaba malaikat itu memang kan resonansinya di situ. Makanya itu ko meki monroi bolata na marejji onroi matinro bola biasa cia matinro matai, iyanatu nappagurung Nabitta paddoangeng. Dalam Al-Quran itu ada, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alaihi." Iya, jadi itu ko to tama bola itu mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu untuk tau tuo. Bere sellengngero untuk tau tuo yang dilihat oleh mata. Sibawa menutup pintu jin supaya tidak masuk dalam rumah. Itu fungsina assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi nasuroki Nabi tambahi. Itu di dalam ayat, dalam Quran surah An-Nur, "Fa iza dakhaltum buyutakum fasallimu alai." Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, bere sellengi alemu. Makanya ditambah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nigaro alaina aleta, wa ala ibadillahi sholihin. Iyanaro malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itulah yang tidak nampak oleh pandangan lahiriah. Jadi makhluk halus ibere sellengi, siba makhluk kasar. Kan makkiro. Jadi itu ampai dua bere selleng. Ko meki tambaiwi, engka to haddese'na Nabitta, ke sahabat pole Yaman makkutana, itu niale padongeng, yalengi Qul Allahu. Surah Al-Ikhlas, sibaca ketellu. Ko to tama bolae, bacani Qul Allahu ketellu. Jadi, aja mo taleppang okko pintu bacai. Okko kammasiki rota tu, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu, qul huwallahu ahad, Allahu samad." Makkeda itu untuk di bola taga na baca bali bola dari meta bola. Itu kan begitu. Masuk saja. Sambil baca surah Al-Ikhlas tiga kali. Agai, tidak akan fakir orang yang tinggal di rumah itu. De nakasiasi teko tu monro ko bola. De nangka namarejji dalle. Dimudahkan. Iya manna ro tabaca, apalagi ko ro bolata tonroi massappa-sappa dalle. Kegasa buka ruko, buka warung, oke, bola. Oh, itu makanja ladde. Setiap masuk itu dibaca itu. Itu ampai baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya. Jadi, jadi ko akkedaki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sebenarnya kan tahu tuh itu. Orang yang ada di dalam. Ya, makko ko de nakkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Akkedami, "Le, lekum." Aga lekum. Engka lalo makkedami, "Kum." Iya de lalo nasa ya. Kata de nakkeda, "Waalaikumsalam." Makkedami, "Ya." Ini kan ada. Jadi ini jadi masalah, Bapak. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Cukup dibaca, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Itu kan salam penting itu. Supaya jin itu tidak ikut masuk. Nasaba, ya ko poleki makko mappangajian, masa ki de nacuriki jin. Poleki pasae, nappani. Poleki makkabbe roppo, nappani. Setiap jalan dari sawah, dari kebun, pasti nacuriki. Nah, iyanatu supaya de natamo ki laleng bola, iyanatu ampe suroki mabbere selleng. Karena itu yang menutup pintunya sehingga jin tidak bisa masuk. Nah, makkiro. Maka tu ega pa engka doa supaya de nitaki jingnge, engko to memang buka waju-waju engka ibaca supaya de nitaki jingnge. Iya, meki cemme engka to tu ibaca supaya jin tidak tinggal di air. Kamana tu padongan? Meki jokka ibaca bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Pura massempajang assara tai tutu jendela aja ni biarkan tak buka age baca sebut nama Allah. Paling makkeda bismillahirrahmanirrahim paling pendek, tapi ya ko meki paling suku baca ayat kursi. Tapi ya ko 50 jendelata na ayat kursi mana meta baca. Mapeddi ulu. Begitu. Apa? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudzuhu sinatun wa la naum. Itu si Allahu la ilaha. Kan jadi masalah. Itu makanya yang paling simpelnya itu adalah menyebut nama Allah. Iya. Aja ni biar kata buka sampai mengeribi. Iya, iyanatu ampai anak-anak itu dilarang berkeliaran ko melo ni labu matanna essoe. Iyana macella matanna essoe, suruh anak-anakmu masuk ke dalam. Iya, iyo pidi isuro manengngi massu ko, nappa manengngi lari. Yang paling parah itu nappai moto, nappai lo masselfie. Nasa sunset, ke sunset setang. Kan jadi masalah. Dan itu banyak sekarang, Pak Bu. Iya. Tidak disadari itu. Kenapa kalau mau minum baca basmalah? Nabi mengatakan tempat air itu ditutup supaya tidak dimasuki penyakit. Makkiro. Itu, tapi dia itu nama kuratoni makkokko apa? Pak dena nagaga bempa pada riolo to. Riolo mi bempe makkokko akaranna. Iya pernah lari wae kui bukai. Nah, begitu. Kemudian yang keempat, saya wasiatkan tadi sholat. Kemudian yang kedua perbanyak istighfar. Tapi ke istighfar tak? Minimal 100 dalam sehari. Istighfar. Idi mani meki baca astagfirullahaladzim jaji mato. Astagfirullah jaji mato. Iya mina salah ko makkalaki astaga, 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 astaga. Toh? Jadi astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Itu kan, tapi bukan itu yang sempurna. Hanya itu salah satu istighfar yang panjang. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Aleta mi bawang iyaro. De'pa natama tau laingnge. Yako meki patamai tau laingnge, astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li masyayikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa atubu ilaih. Tapalani. Maccio manenni ero. Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya. Taddampengi Pak Puang, nennia kedua tomatokku. Wa li ashabi, nennia sahabatku. Wa li masyayikhina, nennia sininna guru-gurukku. Wa li ikhwanina, ikhwan, saudara, wa li ikhwanina, kemudian muslimin, mukmin, muslim dan mukmin. Tau mateppe' aroane, tau mateppe' makkunrai. Al ahya'i minhum wal amwat, sininna iyatu siba matewe. Wa atubu ilaih. Tama manenni, mega ladde' ni tilawangeng ko makkiro. Namo ciceng mi tabaca iyaro. Tabaca jo, "Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Tapi tennia iyaro paling makanja. Nasaba sininna nabie engka maneng istighfarna. Nabi Isa engka istighfarna. Nabi Adam engka istighfarna, Nabi Ibrahim engka istighfarna, Nabi Zakaria engka istighfarna. Degaga nabi dega istighfarna. Aga istighfarna Nabi Adam? Nabi pammulangi. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Yako Nabi Nuh aga istighfarna? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Makanya Nabitta engka to istighfarna. Iyako esso yalengngi ko Nabitta, Nabi itu disebut Sayyidul Anbiya. Hari yang diberikan kepadanya disebut Sayyidul Ayyam. Pangulunna essoe. Karena diberikan juga istighfar kepada Sayyidul Anbiya, maka disebut Sayyidul Istighfar. Nah, jadi iyanaro istighfar terbaik untuk kita. Itu Sayyidul Istighfar. Iyanaro tabaca. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. To? Tapalamo to? Ketua. Itu aja dihafal, insyaallah. Ciceng, mo ciceng mi tabaca. Makkeda Nabitta, namo ciceng mi nabaca ummakku dijamin oleh Allah. Najamin itu Puang Allah Ta'ala ko itu baca. Baca ko mangaribi, najamin Puang Allah Ta'ala ko mate te tu wenni ise suruga. Ya ko baca ko essoi na to mate tu essoi, ijamin ise suruga. Jadi ciceng na tabaca ko mangaribi, ciceng ko subuh. Manessani jamina, demi nakkeda Nabitta langsung tama suruga, makkedami ijamin. Ya ko mega dosata metta ki ganrusu. Nah, itu begitu. Jadi jangan pahami makkeda langsung tama, tidak. Iya, pada me tu ko engka tau massumbang ko masigi, tau mau pala de tu Pak Bu, nasaba ibangungang bola ko suruga. Tau mau pala de tu. Makkeda, tapi magala massumbang ustaz na de nengka nalo mabbere jama. Namo de nalo massempajang ko masigi e. Namo de nengka nalo massempajang, namo de nassempajang. Yang penting sellengi. Nengka mo sumbangan ko masigi e, tette engka bolana ko suruga. Dewi natama. Iya. Ya kan makkiro. Kan makkedami Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Lai bangungang istana ko suruga, de nakkeda Nabitta ipatamai suruga. Tapi kan sempajangnge bukai pintunna suruga kan? Kan begitu. Makanya pe makkeda sempajangngi. Kemudian yang kedua istighfar. Yang ketiga salawat. Aja lalo nakurang salawat tabaca. Makanya tomatoatta jolo namaknai ladde tu salawat. Pa engka hadisna Bukhari Muslim. Hadisna Nabitta dari Sahih Bukhari Muslim itu. Tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintai Rasul dibanding dengan yang lainnya. Makanya Nabitta de nasukku teppe'na siddi selleng. Narekko de nayase pappojinna lokko ria dibanding yang lainnya. Kepada istri, kepada keluarga, kepada anak. Pokokna yase pappoji lokko Nabitta. Nappa yaseng sukku teppe'na siddi tau teppe'. Iyanatu najabarkan tau panrita, makkeda aga maknana iyaro. Iyanatu engka aga-aga nelli, mabbarasanji jolo nappa napake. Karena takut kalau dia lebih mencintai daripada Rasulullah, makkeda de, assalawat ko joko tu. Onro to na Pu Imang oto danni nalli, menre Pu Imang mallokko ni mabbarasanji ko riase makkoe. Pak de nakalangi ko de nako yase oto. Oh, itu kan begitu. Tapi de to gaga ko Sidrap makkoro kapang. Iya. Imangnge na imat. Apalagi ko i tau malampe na tau matoa-toa na kasi mallokko ni mabbarasanji de apa na cinampa. Kenapa? Bangun bolai. De tu nonroi mabbenni bolana ko de nabbarasanji jolo. Magai nasaba dia takut, makkeda jakka malebbi upoji bolaku na iya Nabitta. Dan barasanji itu kan salawat kepada Nabi. Itu botting paru, maladda pako botting paru. Matekko nia bottingnge, tudang siesso be, mabbarasanji sia wenninna. De itu nakalangi, ko de napa barasanji, nasa de barasanji ke jolo, magai. Supaya sebelum dia menyentuh istrinya, dia dulu membaca salawat kepada Nabi. Nah, makkiro. Engka gaga naduppa mabbarasanji, itu ji maknanya, Pak Bu. Bahkan ko molo diperdalam, iya ko lebbi mega mopi bicara linomu naiya salawatmu lokko Nabitta, depa mupoji Nabitta. Iya idi manenna e, pegai memang ni salawata. Yo pui di tau mamakko e, namo siratu mi. Iyo, pokoknya rumah kayak cocok ini memang, suro memang ni massalawa. Minimal 10.000 nabaca iya tu. Iya. Supaya magai, lebbi megai bicara salawat, tanaiya bicara linota. Itu tanda bahwa kita betul-betul cinta kepada Rasulullah. Iya. Nah, magampang mo salawat itu. Tulle mo baca 10.000 siesso to. Hah? Bisa. Bisa. Yang penting aja na salawat lampe, ko salawat Ibrahimiyah tabaca na melo 10.000 empat di ulu. Iya. Iya meni batta baca. Pakai salawat Jibril. Yang Allah sallallahu ala Muhammad. Nah, ko sisebbu itu 10 misi di menne. Iya. 10 misi di menne itu ko sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, 10 misi di menne itu na sisebbu. Tabaca ni gare sisebbu sebelum subuh, sisebbu ko pura massempajang subuh, sisebbu sebelum loro, sisebbu pura massempajang loro. Sisebbu sebelum asara, sisebbu ko pura massempajang asara, 1000 sebelum maghrib, 1000 sesudah maghrib, 1000 sebelum isya, 1000 sesudah isya. Karena 10.000. Siesso, makanya mega ladde tu ustaz, sisebbu na pale. Kurangi si 200 subuh, 200 loro, 200 asara, 200 mangaribi, 200 isya. Sisebbu ni, makkeda namo iya tu mega to, 100 na pale. Iya. Tak 20, 20 na. 20 ko subuh, 20 ko loro, 20 ko asara, 20 ko mangaribi, 20 ko isya. Makkeda namo iya ro mega to, 10 na. Ya ku iya tu 10 marajji mopa mati bawang ni. Iya. Cuma memang salawat itu kan penting. Itu nasaba langsung lokko Nabitta. Kemudian passidekka. Aja lalo na dega passidekkata. Usahakan setiap rezeki yang diberikan kita sidekka. Apa iya mitu na yaseng tau kanja ko mabessai. Iya ko passempajang mi te, ianggap mi to mateppe. Ena passempajang masekke de siga buana itu. Pak makkeda te passempajang bawang ya. Tapi namo de na passempajang te ko mabessai, tette tuli ianggap tau kanja. Wih, kanja pati anu pada de na sempajang. Iya. Apa masekke? Jadi iyana tu nakkeda to panrita, ko meko yaseng tau kanja, abessako. Tapi ko meko yaseng tau mateppe, assempajangko. Sisala tu. Jadi engka tu tau mateppe, tapi de nianggap tau makanja. Pak liwa i keddina. Nah, itu tau sekke, Pak. Namo tau sekke caca tu. Iya. Makanya tu nasa sekke patu anu pada liwa pi alena. Iya. Jadi apalagi ko makkedani passempajang bawang, tisemesangi bawang, lasuna. Itu lasuna de ga isa'na oli mamesseng, ampu mani tengngana. Tegare lasuna cella e. Talalle ni gare tanna oli maneng mi. De tu ga isa'na itu ampe ko makkeda te bawang, anu de ga isa'na. Iya, isappa-isappa de je gaga oli maneng mi tengngana, wi ampu na mani. Iya, iyana riaseng bawang. Iya tu ampai kongkanang ke bawang, ustaz bawang. Oh, maka jaji tu. Ustaz lasuna. Sisa ga gunana. Iya. Apalagi ko makkeda passempajang bawang, de ga. Iya, itu penting itu. Jadi makanya dalam kehidupan ini mesti ada sedekah. Iya tomi tu passidekka narampe kita matteru. Iya. Jadi usahakan itu pappedale ta aja je ta masekke. Makkeda, magi de tani nasenai aja makkareso. Coba kira nama-namai bi. Aga karesomu nangka dalle'mu makkeda mabbalu-balu ka. Niga pattuji atinna tello mabbalanca ko tokomu na makamoti ga pabbalu, magi nakko iko lo matai mangelli. Itu Allah yang mengarahkan ke situ. Maka bersyukurlah, maka keluarkan. Kemudian harta itu dititip oleh Allah. Nasaba khalifaki, yako tasabarkangi, tette natambaiyangi. Tapi yako de talabberengi, de natu natambaiyangi, napalette lokko tau leangnge. Pada mi tu tim sukses e. Iya nengka tim sukses ya le, di naisuro mabbagiangi, na de dabbagiangi, de naniele pemeng itu rasa makalasi, raja mana molengi. Makko mati itu sitongenna tim sukses na matoke tu Puang Allah Ta'ala. Okko idi natitip orang perang nasaba engka hakna to kasese, nasaba tania Puang Allah Ta'ala langsung lo mabberengi dalle. Natitip mi okko idi, idi pamatu mabbagiangi. Makanya disebut amanah. Itulah khalifah pengganti Allah di muka bumi. Iya mi ko de tabberengi, napalette tu. Makkeda i de na amanah iya tauwe. Sappa tau leangnge ni ele dalle. Makanya de tu gaga tau, Pak, tau sogi mabessa massidekka, No asogirenna tuli tattambami. Tapi nengka tau sogi de najampangi sekke natitai bangkerro mate. De nappammanarangi lokko wija-wijanna. Memang karena Allah mengujinya. Nah, makkomiro. Iko naujiki Puang Allah Ta'ala tau saka lalui. Buktikangi makkeda de, uwabbere memang. Bahkan makkeda Nabitta, aja mumaselang, iya ko lebbi pabberemu naparewaka ko Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Aja tamaselang. Nah, iya mi je tu nia punna gaga ko pura yabbere, iya ko idi ma ko ide pa nia bere, de tu nia punna. Itu dari orang paratta. Iya ko engkai takkatenni, de tu tabawa. Kan amanah. Tapi iya ko pura tabbere, tappunnaini tu. Ina tu nakkeda harta tidak dibawa mati, cocok ni de metto mbawai ko iko mappunnai, tapi abbereni gare tanu mappunnai. Ina tu nakkeda iya ko depi nappengka, iya ko engkai tu depi. Itu maksudna. Salama takko mopi limatta monro ulawengnge, de tappunnai tu. Apa ko mate, bene monre malai. Makkuamiro. Iya. Iya, manessa, Bu. Iya. Makanya manyameng sisa nyawana, nasaba, we, nyameng pa nyawata silappo ulawenna. Iya. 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 Pak mega, make ga tau makkoro, Pak, nasekkekanni tigaro nangka gaga melo nanre de nanre. Nasaba melo pasipulung melli anu, melli anu, itu tau liwa sessana. Tau sekke lada tongeng itu. Pak namo si tigaro na nasekke ketto. Makkedai gurutta, yako macinna ladda ko manre doriang. Nengka di muappunnai de nagenna mualliang doriang, ya aja nang doriang melli. Lao melli Pop Ice rasa doriang. Aja mu pasillempu tigaromu. Iya. Iya. Apa mega tu tau nasekkekang alena. Iya. Saya dapat ilmu itu dari salah seorang yang ada di Kolaka Utara itu. Aga napodanga, iya tiasengnge nak tau malempu tania tu tau mite gagana tena parewakeng lo bolana tania. Sabbinna mi lempu itu. Kega sa tau malempu, iya ko engka aga-aga nacinnai, de naniayai alena. Iya, biasa di tu mako tu, wih, kanja perlu dorian nate, isiaga dorian te nasa 100 aku nasui suli paga, padahal 1 juta dina perikanto. Iya. Nasekkekang alena iya tu. Iya. Makanya maka diurut ko de mulle melli ro doriang siddi lo bano sappa Pop Ice rasa doriang muinungi kada pasilampu tigaromu. Iya kan? Pak Bura kecil. Kenapa begitu? Iya. Aja, jangan menganiaya diri. Pada mi tu kongka gage sarai na to cakkaruddu, pappisaui, loki matinro. Aja ni sasai mata, mata pakai itu lima ke cakkaruddu, cakkaruddu nasa, wih, na cairi matanna. Gitu. Membalu, kau tu panasa to liwa repana to pacakkaruddu. Aja, jangan kau menganiaya. Pergi tidur, istirahatkan dia. Iya. Aja, Pak, maka tega tau makoro, Pak, pokokna nasessa tongeng alena mabbalu makere-kere, nacairi maneng tau. Iya. Kan begitu. Kemudian yang terakhir, ini sijanna lebih. Iya, setengahna di tellu. Setengahna tellu. Kemudian, saya minta tapalappari atitta. Kuncinya kan di sini. Iya kega tau mega sussana sitongenna adalah orang yang banyak berprasangka buruk. Tau mega makkapang makaleleang. Iya ko tulle kapang madeceng sininna kayak pasti. Degaga, kata paki, saya itu punya prinsip sederhana. Makkedaka, iyaro Puang Allah Ta'ala maraja pakkamase lokko ri atanna. Masa mana nalengnga anu majae? Na maraja pakkamasena. Jika Allah cinta kepada kita, kenapa dia kasih yang tidak bagus? Jadi, kongka gaga poleki, na dena mai kanja tasaddi makkeda tidak sesuai harapan, sitongenna itulah yang terbaik. Cuma de mitissangi makkeda ero lebih makanja. Jadi, jangan pernah berburuk sangka kepada Allah. Yakin karena Allah Rahman Rahim, maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. De' namungkin Puang Allah Ta'ala naleng anu masalah atanna narekko iya napojiwi. Itu aja kuncinya. Makkedaki tu kapang, ai maje pe na de' nasesuai sibawa. Tidak, demi tu tisseng. Engka aga-aga nataha Puang Allah Ta'ala supaya mage tidak merusak untuk kita. Mage ga tau makopa. Iya wettunna mamotoro sigande benena lo mabbere jama ko masigi, sisenna mangoto maccanring lakkainna. Iya. Aja takkeda mangoto menre ni dalena, de nenre dalena, menre mi masalahna. Iya, apa wettunna mamotoro sigande lo mabbere jama. Sisenna melli oto maccanring. Iya, engka to tau, Pak, de nengka noto massempajang tahajud, toli manonton mi bas sinetron. Ita maneng urusan, maneng urusanna te kejang mapeddi watangku Surabaya, mapeddi do cilina, apa ko HP nita. Padahal ke lakkainna jamba-jamba de nisseng. Iya. Nisseng maneng urusanna te, de nengka noto massempajang tahajud. Sisenna maccanring lakkainna, nappai massempajang tahajud. Oh, moto massikiri, subhanallah, subhanallah. Magi maccanringi lakkainna. Sebenarnya itu bukan musibah, tapi itu cara Allah memanggil kita supaya kita dekat kepadanya. Itu bukan sesuatu yang buruk. Cuma carana mi apa iya wettunna nalengi nikmat, de to maddeppe. Pada ko engka idi anakta, makkeda tu natuli ukiringa di, de nengka nubba, de sisa yalengi di, engka di pole, kada iya pape muangka ko de walekko di, makko mati tu Puang Allah Ta'ala. Kadang ketika orang diberikan rezeki dia lupa, tapi ketika ditahan rezekinya, nappi massempajang, Allahu Akbar. Wah, engka passinga. Gaga. Tapi de to gaga ko di. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Masya Allah, Tabarakallah. Itulah tadi ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I, MA. Ada banyak ilmu yang terkandung di dalamnya, ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik, dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Bila video ini serasa bermanfaat untuk kita semua, silahkan bagikan kepada orang-orang di sekitar kita, agar mereka juga tahu dengan ilmu yang ada di dalam video ini. Dan semoga kita semua bisa mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikannya. Jangan lupa like dan subscribe channel ini, channel Lahaji Bugis, dan aktifkan tombol lonceng yang ada di bawah. Mohon maaf bila ada salah kata, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.